Pulyano jotono khulumka tini seng press meet khaimani mul uddesho wngkha miya je Atisa Central Committee ni je কয়েকজন থাংনাই rok je Atisa dissolve khai rwkha ba Atisa no sbai rwkha ni samani omono tui seng kunu dini phono maninai maiya Atisa no seng kunu dini phono sbaina bo rwya Atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tophan bagui seng samung khlai thangnai tamo khe miyao je Atisa ni GS je borong gwnang Peter Debarma je samani Atisa no dissolve khai rwkha hinui Atisa to bini sachungni sompoti ya kaisa songbothano sbainani hingka khai abo joto Central Committee Executive Body tei division level ni soho achuklaiui meeting achuklaiui tarpore se nwng Atisa no dissolve khainani khaya afuru se seng decision naharjago hingke to borok to kuno swngbai achungma bo kwrui na division level bai achukha na Central Committee ni Executive Body ro bai achukha na party o kunu knowledge o abo borok rwkha sing thani totally kun knowledge o kwrui tai ta kaisa kok o jaga o wngkha swng to kaisa party ni IPFT party ni saka songbothon hingke nwng dissolve khainani hingke to nwng IPFT party no bo to nwng ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrui borok je Atisa no dissolve khai rwkha mani abo totally swng abono condemn khlaio abono swng maninai manya aboni bagui no swng ang tini sini president bai bo kok salakia sini president bo no khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiui sanani wngthong je bo Atisa no dissolve khai rwkha mani abo totally bold bo abono rosainani wngthong ang abono koinai borok thangkhai thangkha tei Central Committee ni borok to tongkhu borok 6-7 jon thangma bai to je Atisa bai thangkha o kogya swng to tongkhu blai present no to swng tongkhu 25 ta 26 ta division swng Atisa rok phajak sara tripura o oroni bisingo borok koite division o jini inform khaikya abo to ang sachukmanya tamo khe ang abono sanai Atisa no kunu somoio phono ang tongsak ba pohor Debarma tongsak Atisa no ang sbainani rwya ang chaloklangnai hoito sachungphano chaloklangnai party moji tongthong moji kwrui Atisa no smooth babe swng chalogui tlang thanai abono ani last kok tongnai hingkhe last ta kaisa kok ang abono kwcharnai sini ex GS Atisa ni borong gwnang Peter Debarma no ang koinai bo je miya press meet khaimani abono dakti khaino rosaui nafitung aswk prumung yafarka sin daro nangno kaisa songbothon chalma thangtani 6-7 jon chalokmaya chalma thangtani division level borok nango tei executive member rok kwbang tongo borok kokjon executive member mili o decision je dissolve khaikhan samani abo to ungli jab chaliya tamgui hingka khe dissolve khainani daitto sudo GS ni thani simiya dissolve khainani daitto president thani bo tongo sini president knowledge o omo kaisa kwrui je borok dissolve khala khaya tamo khaina khaya sini president knowledge o omo kaisa kwrui to totally sini president bo sai tongo bahai khe dissolve wngnai amo hingka GS borok miya sini je agini GS ni hinchinai Dapita borok koekjon mili je dissolve khaikhan samani amo blai khan chaliya ar tei kaisa kok borok taisek firo thaibana khe to swng obviously bongno accept khainai na hinya to khe borok firo phaina muchungko phaimano borok thangmani mel mun uddesho mana tamoni bagui thangkha na borok Atisa no tamoni bagui sbaina thangkha na saijamani borok kunu khobar rok to borok thangmani to swngno kunu salangya swngbai na meeting achukha
na sini artisan je chalugui tongnai sini advisor tongo bin knowledge bo to kure bor tamon bagai thangka sung asu sasung maya hoito ang sana musok mukha obose nung jati dofani samung jodi khlaina thangani nga kai atisa tongoi bo nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kere hinai ba edisio government phalia hinai nang atisa yakre thangani ba akogia atisa tongoi boto nang dopani samung khlai thangmano nang tini sarkara keringai se nang tipramotha thangi mano nga kai tak tipramotha jodi government phayang thangju kai nang tesa ojani change thangju nai engke nang bahikle dopani samung tangnai ba dopani samung khainani kai nang tamhuni tak tam sanai kaisa সংগঠন nang yakre thangna nangya সংগঠন sing taman bai khaiba সংগঠন sing khaimani mul uddesho angke sing dopani bagai jatini bagai samung khai thangnani engkai nang taburundi orobasa jemon sing kamsli slaite borok ni kamsli slaima bai borok slaijak thangya ang pohar dewar ma ang kamsli slai thangka an mung slaijak thangba an chehara puto slaijak thangya bole an chehara tongnai engkai nang tabu je government kere hinai nang ati sana nang yakre thangka edisio phalia ba IPFT सरकारा फाइलिया आबुन बागै नों संगठन याकरि थानानि आकगिया नों ताबो आतिसा तंगैसे नों आतिसा सरकार IPFT सरकार करिंगैसे नों जदि संगठन याकरि थांबो नोंकै नों अजानबो नों याकरि थांमानाय साबले आबनो बिसासले खाइनायबा दिनै नों अरबायसा ngो ताबो सापोज रोम दिन नों IPFT जदि सरकार तंग तखाय गभर्नमेंट तंग तंगाखै एडिसन जदि नों IPFT फायाखै नों IPFT तंखामु ছাত্র সংগঠন তং দকমু আতিসা ছাত্র সংগঠন তং দকমু নং তিনি গভর্নমেন্ট করিংগেছে নং তিনি অজাগাwa বাখলাই থাঙ্গো কেন নং যে কুবেকে দকানি সামং খাইনে হিনে जों बुसिकिन नन बिसास खाइमानेबा आतिसा तंगैबो तो नों दकानि सामं खाइ थांमामले okay ang tei bisi kok sana thanglia ang abono koinai je chini GS no XGS bojemia saklaimani je atisa dissolve khari kane abo totally bol atisa bayakho porok khani khortam thangma bai जों आतिसनो सबाय रनाय बा आतिसनो dissolve khari nai abo kun mode जों naharmaya ang tini wa koma division level ni boro kok salakia the central executive body ni boro kok salakia boro okong no sawo khorang khortam thangbai जों kun samoyo sini atisano जों sabaya जों dissolve khaya okay last kok ang sini XGS tabuk jemon Tipramothani YTF ni working president borongran Peter Dever mana ang konyai bo bojemia samani je atisano de dissolve khari kani samani abono bo bini o je press meet khamini no abono bo tewisha rasainana ni bagai ang bono koyo asu sayo lumuya